Saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua syelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa kyumwa wa matukũ 23 mwei wa kelĩ mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩnake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelyo vilingi kwa nzĩa ya meko. Eka mbee twambe kũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũmũkany'a Ruto ethĩwa nũkũmũveta Martha Koome wĩanĩ ndakaakinye Meru. Wia kũendeea kwĩkumbĩla ekali ma Kitui kumana na ngusanĩsyo sya mbunge na ũvonge wa silikalĩ. Ateti kwambĩĩa kũmantha ngwatanĩo sya kĩũteti twelekele 2027, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũndũũme ũla wooaie mũka na eyũaa kũũye Mwingĩ kũthikwa onthe ũtũinĩ wa Ĩtiko Mwingĩ ya katĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya mwendwa ũneenany'e naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlye ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaendeea kũmũtũla mũtĩ President William Ruto aimũkany'a aeke kũmũlikĩlĩĩla mũsili mũnene wa makoani Martha Koome. Aineena kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIPCA Antu Bwetwe Kiongo kũũya kĩlĩonĩ mbunge kya Igembe North, kauntinĩ ya Meru, Gachagua nĩwasya kana Ruto nũvangĩte kũmũveta wĩanĩ Martha Koome nũndũ wa kũema kwĩka kwĩanana na mawendi make, ĩtambya yĩla weevĩtaa ta yĩtetwaĩĩw'a yĩte ĩkunĩkĩle. Aimwĩa amũvetanga Koome ndakaathokw'a Meru. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Kanisa wa AIPCA Antu Bwetwe Kiongo kĩlĩo mbungenĩ kya Igembe North kauntinĩ ya Meru nĩw'o wĩthĩwa wĩ kĩthĩnzĩo kya wakyumwa ũũ kya Deputy President mũng'uthĩle kĩvĩlanĩ Rigathi Gachagua kũkosoa mũnyanyae wake wa tene President William Ruto vala wamũteta ũendee kũandaa mesa mũvetange mũsili mũnene wa makoani Martha Koome ũtongoinĩ kwa kwĩtha ndekwina mwalĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ĩtambya ĩla Gachagua waweta yĩsa kwĩtĩkĩlwa ĩngĩ kĩsionĩ kya Meru na ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kwa jumla. Rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale, ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi, akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome. Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Mimi nakuuliza, Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikupatia kura, uliwadanganya na Biblia. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. Na anataka akifukuza hii watu, amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome, usikanyange hapa Meru. Kaũ wa Gachagua yũkiwe ĩngĩ mbikĩa mĩomonĩ kwa atongoi ma kĩsio kya Meru kwa kĩla waweta ta methĩĩtwe andũ ma yĩĩ mũnene kĩla ĩvinda manengwa mwolooto nĩ President William Ruto. Kĩĩ kĩkonany'a na kwĩtha atongoi aa mosa ĩvaki kuma ũtongoinĩ mũnene wa vaa Kenya. Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru amenyamaza. MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Munaketi na Rais William Ruto akipanga kutumaliza kama jamii, akiumiza viongozi wetu. Anapigana na mama. Rais, ulipigana na mimi, Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Mbona unapigana na wanawake? No kyumwa kĩĩ vala atongoi ala methĩĩtwe matekwina mwalĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza mbungenĩ ya katĩ na ila ya Senate manavetangiwe kamitiinĩ ila syĩ vinya mbungenĩ isu. Atongoi ma Mount Kenya mũno ala methĩĩtwe maikwata mbau Rigathi Gachagua na ala aingĩ moo maumĩte Mount Kenya maivetangwa ivĩlanĩ ii. Gachagua aiweta ethĩwa silikalĩ ĩĩ nĩkũendeea na ĩtambya ya kũng'uthũla atongoi ma Mount Kenya yĩvo yĩ ya nzeke sya kũvetanga Martha Koome, nĩmeũtwaĩsya maandamano kumanĩa silikalĩ ũsu ũla wĩthĩĩtwe ũiweta ta ũemetwe nĩ wĩa kwa Kenya. Huyu mama akifukuzwa, Nipige filimbi, mtoke kwa barabara. Mtatoka, hamtatoka? Mtatoka, hamtatoka? Nĩmũkaumĩra? Yes. We are not going to sit again. We are not going to sit again as William Ruto destroy the leadership of the Mount Kenya region. It's too much. Kwani Wameru mmekuwa waoga? Unajua, this is too much now. How do you purge the leadership of an entire community that made you president? Umepanga njama ya kumaliza jamii ya mlima, kumaliza viongozi wao wale wako na msimamo na kuweka vibaraka, kumaliza biashara ya watu ya mlima. Mambo ya miraa ulituahidi utaangalia. Ameangalia? Ameangalia? Si alikuwa anakuja hapa kwa gari anakula miraa akiwa kwa gari juu? Ilikuwa ni uongo, si uongo? You know, how do you take an entire community as fools? Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwathingĩlĩla mũvango wake wa kũseũvya kyama kyeũ kya kĩũteti mbikĩa mweinĩ wa katano mwakanĩ ũũ. Kyama kĩla wonany'a mũĩkĩĩo wakyo wa kwosa ivĩla inyiva 120 sya mbunge ũsakũanĩ mũnene. Twende. Rigathi Gachagua ako na wafuasi wamezidi mamilioni na mamilioni. Unajua, hawa watu walikuwa wanakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu yo. Mumetoka UDA, hamjatoka? Mimi niliambiwa na wazee na watu ya kanisa, "Mtoto wetu, tunakupenda lakini ulitukosea. Ulitupeleka harusi na gari ya mtu mwingine. Tukufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Tafadhali, in future, hii mlima haitaenda harusi na gari ya mtu mwingine." Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine, na ni gari mpya na iko tayari, na injini inamwaga maji kwa vile iko sawa, na driver ni Riggy G mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Tunataka nyote mtoke kwa UDA muingie kwa gari ya Mlima Kenya. Mtaingia? Nĩmũkũingĩra? Nĩmũkũingĩra? Kwa sababu sisi hatuwezi bebwa kama fala. Hao watu wametutumia vibaya. Wametuhangaisha na uongo, hakuna kazi inaendelea. Alafu wanakuja kufukuza watoto wetu kazini. Livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Wia mwingĩ no ũendee kwongeleka kaũndĩnĩ ya Kitui, vala ekali kaũndĩnĩ ĩyo maendee kũkĩlya mawasya moo kumana na ngusanĩsyo ila syendee kũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa mbunge ya kaũndĩ ĩsu na ũvonge wa silikalĩ. Ekali aa nĩmakũlya atongoi kuma ngalĩkonĩ syelĩ maiye ivathũkany'o ũtee na maithũkũma mwene nthĩ, mayasya kana ngusanĩsyo ii nĩsyendee kwonzya maendeeo na kũtuma kaũndĩ ĩĩ ĩtaendeea. Maineena na andĩki ma maũvoo, ekali aa nĩmathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo na ũneenany'a, maikũlya atongoi mamanthe ũsũngĩo wa kũtũa wa kũmina ngusanĩsyo ii. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmaumya mawoni moo ĩvindanĩ ĩvyũvĩa ngusanĩsyo syendee na kũkũsĩwa kaũntĩnĩ ya Kitui katĩ wa ũkavu wa silikalĩ na mbunge ya kaũntĩ ya Kitui. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmenda ũtongoi wa ngava ino ilĩ kwĩkala nthĩ na kũneenany'a na kũmantha ũsũngĩo wa ngusanĩsyo isu, maiweta kana ngusanĩsyo isu iyĩsa ũtethya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Kitui na nĩkwĩkĩa kaũntĩ ya Kitui kĩvindunĩ kĩnene kya kwaa kwa maendeeo. Nĩtũũkũlya Ngavana Malombe, ũla twĩsĩ twamũsakũie na kula mbingĩ, tafadhali, ĩla tũkwona mũkwĩkanĩsya ndeto mwĩ na spika, ene nthĩ ma Kitui ala mokũnĩe kura nĩmakwĩthĩa mate na imani naku. Nĩtwĩsĩ nesa myaka ĩsu yamina kũvĩta, Ngavana, manifesto yaku ĩyavika quarterly. Kwoou nĩtũkũkũlya kwa ndaĩa ethĩwa nĩvatonyekana, nũekala ovisinĩ, ũkevingĩa vaya ũndũ kĩnengo ũkũneena, wathiũkw'a nĩ macartels, na ũkethĩa ndwonekaa, nĩ kenda ũtew'a kana sivitalĩ isu syĩ na ndawa. Nĩtũkũkũlya kwa ndaĩa, ene nthĩ ma Kitui, ti ũndũ manokuaa. Mwendeea na kwĩkanĩsya ndeto ino, kĩvũthya kingĩ nĩkĩũlikaa, na ene nthĩ ma Kitui makwasya imani na ovisi wa executive. O na wĩ o vo, nĩmaweta ndongoi ila ikwatĩe ũtongoi wa ngavĩ isu ilĩ nĩsyĩsĩ kĩla kĩetete mũvĩtũkano ũsu, na nĩmaĩle kwĩkala nthĩ na kũsisya vala vaetete thĩna wa kũtũngĩa ngwatanĩo ya tene kĩeleelonĩ kya kũthũkũma ĩmwe vate ngusanĩsyo kana mwĩkanĩsyo wa ndeto. Ũkweli kwĩ na kaũ ĩũlũ wa ngavana na spika. Kaũ ũsu waũkisya nesa vyũ. Ũsu spika nĩwawetete kaũ ũsu kwa wingĩ. Katĩ wake nĩ ngambĩlĩsya nesa ngũtavĩsya vaa yu. Vai mũndũ wa kũsakũa. Ma MCA nĩmasakuiwe na andũ me 40. Malombe ngavana nĩwasakuiwe na andũ, na akilĩsya andũ. Ĩthwa wĩsĩ kana ma MCA yu nĩmo andosi maku. We ndwĩ mũndosi woo, nĩmo makwandĩkĩte. Aa nĩmaweta kũendeea na kaũ ũsu nĩ kũũmĩsya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui na ũla weteelete maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Kĩw'ũ, twĩ na malelũ, twĩ na ndawa masivitalĩnĩ maitũ, syana sitũ iandĩkawa mawĩanĩ. Nĩtũneewie o nesa ũla ũũngamĩe maũndũ ma malelũ, Minista Mũima, vaa kwa Njika akwasya kana matinga ala mevo Kitui nĩmotala. Vai na matinga katika kaunti ya Kitui mote malelũ. Twĩkũlya ata matinga matevo? Na wathi vaa Kĩsasĩ, wodi ya Kĩsasĩ, vandũ vetawa Kavasya, ve ĩtinga yathũkĩe vu. Wathi Mwingĩ, ve ĩtinga ĩngĩ yathũkĩe na ĩw'a mũsyĩ kwa mũndũ. Kũu nĩtũkũlya ovisi wa executive, mũyĩ serious? Thũkũmai ene nthĩ ma Kitui mũyumĩtye. Akai kũthũkũma ene nthĩ ma Kitui mũvithanĩtye nganda syenyu. Kwoou tũũngamĩte katĩ, twasye ta wasya wa mwene nthĩ, nĩtũũsukuma maũndũ maitũ ũndũ vatonyekana, nĩ kenda tũkona ũthũkũmi. Ũka kavindanĩ kala ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, ũnoonanisye kũmũsũngĩa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, ĩtina wa kũweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ndũendee nesa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ateti nĩmambĩĩie masemba ma tene na kũkĩla ndumo na syanda maimantha ngwatanĩo na ũnyanya wa ũteti mĩvangonĩ mĩnene ya kwĩyũmbanĩsya ũteti wa ũsumbĩ wa 2027. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwonanĩtye ũtheinĩ nũkũthũkũmana na ateti ma ũlei ũla ala oyu nĩ anyanya make Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP-K katĩ wa angĩ, na mwavuli ũũ nĩũendee kũneneva. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, President William Ruto aendee kwĩvũnyũla makotinĩ ma syama kĩvathũkany'o kĩvo kya ANC kĩla kyamelilw'e nĩ UDA mwainĩ mũvĩtu, na ĩkwatya kũvalũka kwa mũtongoi wa ODM Raila Odinga masembanĩ ma AUC nĩkũtũngĩanĩa vinya wa ODM vamwe ũtetinĩ wa vaa mũsyĩ, ngwatanĩo ũla wĩthĩĩtwe aimelelya mata kwa mbee wa mwaka ũmwe mũvĩtu. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mimi nataka munisikize kwa makini. Kĩkũngũ kya ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 nĩkyambĩĩie kũkama, na ateti nĩmaendee kũsemba, kwĩvaany'a, kũneena, kwĩsũvana na kũvanĩĩa mĩsolo ya ũnyanya woo, wonany'o wa tene tene wa ũnĩ wa ngalĩko kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Wangwana wa Mandera, hamjambo? Kyama kya mbee kũtangaasa vala kĩkakomela ũtetinĩ ũũ kyaĩ kya ANC kya mũnene wa maminista Musalia Mudavadi mwainĩ mũvĩtu, ĩtina wa kwĩtĩkĩla kũmelw'a nĩ UDA kya President William Ruto. Na tumeunganisha chama ya ANC na chama ya UDA, sasa hizi ni chama kimoja, kwa sababu that is the spirit of unity. UDA and ANC coming together, this is part of our contribution to bringing the people of Kenya together. Kyumwanĩ kĩĩ, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nũnaendeeie na kũvĩvĩsya ndũũ yake na anyanya make ma oyu mĩtũkĩ, mũtongoi wa Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka na mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa. Gachagua ethĩĩtwe alũmĩlĩĩlye ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ, kĩvalũa kĩkeethĩwa kĩmwe kũmwĩnũkya President William Ruto mũsyĩ na raundi ya mbee. Huyu jamaa amekwama. Amekwama. And I can tell you, because I know him, he is cornered. Kazi yetu ni rahisi sana. Is to stay together and unite our people. Ũmbano ũũ wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Gachagua kũtwaĩĩsya ũmbano ũngĩ na Mwandu Martha Karua, ngwatanĩo ĩla ĩvanĩĩe kũkwatany'a kura sya kĩĩmanĩ. And to my brother, Rigathi Gachagua, my doors are open. Let us remain consulting. Let us consult widely, even with the others. Feel free anytime to reach out. Let us caucus together. And we have had a good conversation with the Honorable Martha Wangari Karua, and we have agreed going forward we are going to work together with other Kenyans. And I want to assure you there are many Kenyans who are looking for leadership. We'll work together with other like-minded Kenyans, patriots, people who really care for this country. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, eĩ kĩĩmanĩ wikendi ĩĩ, na aĩkĩĩthya e mwavulĩnĩ wa ũteti ũla wĩthĩwa na Gachagua, Karua, katĩ wa ateti angĩ kĩvathũkany'o. This coming week, mimi nitaungana na dada yangu Martha Wangari Karua. This week, anaunda upya chama chake cha NARC Kenya. Kwa hivyo nitakuwa na yeye pale. Wakati Riggy G atakuwa akiunda chama yake, nitakuwa pale. We will be there, all of us. And mjue kwamba this is a multi-party democracy. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, kũthelea kwingĩ nĩkũendee kwĩyumĩlya kyamanĩ kya ODM. Mũtongoi wa kyama kĩĩ Raila Odinga, ĩtina wa kũtumba nthĩ masembanĩ ma AUC, no ũvindĩtye na kũtia aatĩĩi make mena kĩũũyũ kũkony'a nzĩa ĩla mekũatĩĩa. My plan now is I will go back home and so many things to do back home. Na ona kũtw'ĩka anyanya ma Raila nĩmaendee kũkwata vinya na ũtongoi mwingĩ myanyanĩ ya mbunge, ĩtina wa moalyũku maingĩ kwĩkwa nzamanĩ kĩvathũkany'o sya mbunge nene na ĩla ya Senate. Tumeona watu wakilia kwa matanga yetu. Tumeona watu wakicheka kwa matanga yetu. Na Bwana Rais, tumepata ile matanga, wewe umelia na sisi. Kwa hivyo, jua hapa mbele tutaona vile tutaishi na wewe kwa sababu umelia na sisi kwa matanga yetu. Atongoi anene kyamanĩ kĩĩ matongoew'e nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna maendee kũkany'a President William Ruto kana ũnyanya ũũ wa ODM na silikalĩ no wa kavinda. Na watu wa Magarini, asanteni sana kwa kuwa wenye subra. Wakati ambapo kipenga kitapigwa, kila mtoto atarudi kucheza kwenye mlango wao. Asanteni sana, Mungu awabariki. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, mwendonĩ wa saa 3:30 maũvoo asu nũkwĩthĩwa wĩnengeleelw'a kĩlekanjo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũisonga na mbee, sub-county ya Mwingĩ ya Katĩ yĩwetwa tayo ĩtongoetye nthĩnĩ wa syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvae. Kĩĩ kĩyumbũlwa nĩ mũnini wa ngavana Kitui Wambua Kanani kavindanĩ kala ũkũneena na ene nthĩ kyathĩnĩ kya mathiko ma mũndũũme ũmwe na ũla ũnowaie kĩveti kyake mbee wa kwĩyumya thayũ. Aa elĩ maithikwa mũthenyanĩ ũmwe ĩyoo mawĩyoonĩ kumana na makaũ ma kĩ-mĩsyĩ. Kĩko kĩĩ kĩneekĩkie syumwa ilĩ mbĩtu ũtũinĩ wa Itiko Mwingĩ ya Katĩ. Wambua nĩwasya ve na maovisi elĩ Kitui sya ma kũkitana na kaũ ũũ wa kĩ-mĩvae, ũmwe sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 na ũngĩ wĩ Kitui South. Nayo ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu nĩwaumanĩa vanene syĩko ii ayasya kana ovisi wake o naw'o nĩwambĩĩie kũmanyĩsya ene nthĩ ũndũ wa kũmina syĩko sya kaũ ũũ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ kyathĩ kya kũmaumasya elĩ aa, na kĩla kĩkũsĩĩtwe nĩ kyeva na kĩmako kingĩ. Vala kwĩ syumwa ilĩ mbĩtu Mũnyoki kavĩsĩ wamũtemangie mũka wake Dorcas Mũnyoki na kũmũaa mbee wa onake kwĩyũaa, vala matie syana na ũkũno mũnene vamwe na ndũa ya Itiko nĩ wodinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ. Of their home. May their souls rest in peace. Oneena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, mũnini wa ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui Wambua Kanani nũwetie syĩko sya kũvithũkĩwa kwa aka wenda gender based violence ta syĩkinyĩĩte mũno sub-kauntinĩ ĩĩ ya Mwingĩ ya Katĩ. Aũweta serikali ya Kitui ta ĩendee na ũthĩnĩkĩa syĩko ii o ta ũndũ kũelesya. Mwingi Central constituency, out of the eight constituencies of Kitui County, is leading in matters GBV. And as a county government of Kitui, we are working on ways and modalities of tackling this issue. And first, we are doing the rescue centers for gender-based violence. One is going to be at Ikutha, another one here at Mwingi Central. And there is already budget for that, and we are working towards taking care of people who have been affected by gender-based violence, and also rescuing our minors and our women and our men who have undergone this gender-based violence. Ndongoi ya aka kauntinĩ ĩĩ Irene Kasalu akũmanĩa kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ, na vala ũthuthisya amwaitũ kwathũkĩa mĩtwaano ya kĩtai no kenda kũsũvĩa mathayũ moo. Kama nũũtwaa kwĩ kũkw'a, na ũsu nĩw'o wasya wa Irene wa Kasalu. Sawa sawa? Kethwa wĩwa nĩw'aa mũndũ naĩkwĩ nũtwaĩte mũkoma kyaũ? Eka tũtw'ĩke tũyokoma nzĩ kwĩ kũthikwa nũndũ wa ũtwae. Hiyo tumekataa na tumekataa katika jina la Yesu. Wacha wamama wapewe majina yote ambayo wanaweza pewa juu wameshindwa na ndoa, lakini si kukaa kwa ndoa yenye itaku kuweka kwa kaburi. Kasalu aweta ovisi wake ta ũendee na ĩseso ya ũsomethya ene nthĩ maũndũ makonetye kwĩvetangana na syĩko ii sya aka kũvithũkĩwa. Ofisi yangu imeanzisha civic education ya gender based violence. Juu isipokuwa hii ya kuua, pia tuko na watoto ambao wameuawa. Nĩ syĩko siendee na kũumanĩwa mũno, na vala aingĩ katĩ wa ndongoi ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ imathuthisye amwaitũ ũndũ ũmwe na aũme kwĩthĩwa moneenea mathĩna moo ma kĩlĩko kwĩ anyanyae kana kwĩ matakĩtalĩ no kenda kwĩvetana na syĩko ta ii sya ũaani nthĩnĩ wa mĩsyĩ. Mowau ano ma ilĩko na mowau ma gender based violence nĩmakwĩthĩa maũshughulikiwa. Ukisikia hiyo kitu imekuudhi ama imekushika sana, usielekeze kwa mtu fulani. Nũndũ no kwĩke kwa mũndũ mũka, kana kĩke kwa jirani, kana kĩke kwa mũndũ ũngĩ. Kwa hivyo, ni lazima kielekezwe. Let's have a counseling center or a trauma center where people can be counseled. Mahali ambapo watu wanaweza kushauriwa wanapokuwa kwa hali ambayo hawa watoto wetu wako kwa saizi. Kuma vaa wodinĩ ya Mwĩĩ Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu ma kelĩ na Mũsangi kuma ngalĩkonĩ ya Kitui, twambe kwosa ũthũmũo mũnini. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Mark Brian Chris aĩtye, "Ruto, I mourn for you." Na ĩndĩ tũisyokethya, nĩtwĩtha tũisoma maũvoo ngalĩkonĩ ya 23915. Ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombita mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya Kangundo. Kumana na ũalyũku wa mavinda na mĩkalĩle ya kĩla mũthenya, yĩvo mĩtuo katĩ wa amũika. Yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake ũvongenĩ wa Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ Mwandu Victoria Nthenya Mũlalya, nĩwaweta kana no nginya amũika matetheew'e kwĩvetana na mawĩto ala mamekũmbĩlĩte ma kũvĩngĩĩsa ũnĩ woo. Nthenya aikatha ĩtambya yĩla yosetwe nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ ya kũmatũngĩĩa na kũmũtethya amũika. Nĩwaweta kana ve na ũtalo mũnene wa amũika me isionĩ sya ndũanĩ mate na ũndũ wa ũmatethya kũkitana na maũndũ ma kĩla mũthenya, na ve waĩlu silikalĩ ya katĩ ĩtetheanĩsye na ila sya mũtiũũko kũkwatany'a amũika aa na kũmanenga wĩkwatyo wa mĩkalĩle yoo. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwene kĩvĩla Victoria elesya kana amũika aingĩ nĩmaendee na ũkosa ũndũ wa kwĩka na kũlika maũndũnĩ matamatethya na makũmanangĩa ũnĩ woo. Vaa mwene kĩvĩla ũyũ aikatha ĩtambya ĩla yosetwe nĩ ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ kũtũngĩa amũika vamwe. Ayenda silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũendeea na ĩtambya yĩĩ na kũlika isionĩ syonthe sya ndũanĩ kwosa amũika ala maemelelwe nĩ maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Nĩenda kwosa mwanya ũũ mbee nĩtũngĩe ngavana witũ mũvea, Madam Wavinya Ndeti. Ũtongoinĩ wake nĩtwonie ambĩĩsya program ya youth, kũ rehabilitate youth ala malikile nthĩnĩ ya drugs, kana ala masomie na maa ũndũ wa kwĩka. Nzyoke nĩmũkũlye, program ĩsu ũnambĩĩe nĩ program nzeo. Nzyoke nĩmũkũlye governor, o tondũ naũkũlĩtye ĩvinda yĩngĩ, theea kũkũ nthĩ kana structures syaku ithee kũkũ nthĩ, nũndũ kũũ kwĩ ana youth aingĩ mũno mailye mana. Ũũtembea kũu street nũkethĩa mailye maiya mĩkũka, mainyw'a ila syĩndũ nee syĩtwa nee mbakĩ sya kĩmoo. Ũthee kũkũ nthĩ na program ĩsu yaku ĩyĩkwa vate na ũseleke. Poswe ana youth asu maitũ, nĩtũkwona ona syĩko mbingĩ sya amũika. Wĩkomana na mwana wa mũika nũndũ nũkwenda ũnyw'a vangi na nde na mbesa. Na nĩ mũsomu, wĩatĩĩa ũkethĩa ona amwe nĩmasomie ona me na B plus, angĩ maĩ ona C. Syana isu wose, na isyĩkĩwa nthĩnĩ wa program itonye kũrehabilitatiwa. Nthenya ĩendeea na ũweta kana amũika aingĩ ĩla makosa ũndũ wa kwĩka malikĩte mĩtuonĩ ta matethya, atong'ei, na kĩĩ kũmanangĩa mavinda moo na angĩ kũvũa mũno na kũũmĩw'a. Ve waĩlu atongoi na ene nthĩ onthe kũtetheesya amũika kũmony'a ũnĩ mwaĩlu. Tũeke kwona syana sitũ siyĩkalaa syaĩwa nũndũ syĩkwĩka sikalika ũng'einĩ. Ũkakomana na kana koyĩte mbemba, ũkakomana na kangĩ ũkew'a nĩkakuie maembe ma mũndũ mũũndanĩ, nĩkakuie ngũkũ. Nĩ kwonany'a kana kĩsio kitũ syana nĩsyasomie na syaa mawĩa, na syaa mũndũ kũmalũnga, nĩw'o siũlika maũndũnĩ asu mathũku. Na ĩndĩ tũendee, tũikwata kwĩthĩa kana kana ka mũndũ nĩkoyie na koawa. Kwoou nĩkũlya ngavana, program ĩsu yaku nĩtũũmĩpongeza mũno, na nĩtũũkũkũlya wose syana mbingĩ sya youth, eĩtu, o na ala masyaie. Teenage pregnancies nĩ mbingĩ, na mũno mũno nthĩnĩ ya Matũngũlũ sub-county. Ve tũndũ twasyaie twĩ underage. Eĩtu asu ũmose, ũmekĩe nthĩnĩ wa program ĩsu yaku. Wose imwana o nasyo, ũsyĩkĩe nthĩnĩ wa program ĩsu yaku, nĩ kana tũke kwona mũika witũ ũyanangĩka nthĩnĩ ya Machakos County. Kumana na kĩĩ, yu enda silikalĩ nene na ĩla ya kaũndi na atongoi onthe isionĩ sya ndũanĩ kũkwatana vamwe na kũseũvĩsya amũika makundi matonya ũmatethya, na ĩngĩ kũsisya maũndũ ala mamavĩngĩĩsaa nthĩnĩ wa inengo syoo kana kwĩyĩea nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o na maũtũĩka. Syana isu sitũ syasomie na syaa ũndũ wa kwĩka, na future yoo yanangĩka. Nyie nĩngwona ĩvinda yũkĩte tiketha tĩna syana, nũndũ etha mũndũ nĩ mwanake kana nĩ mwĩĩtu naĩ walika mĩtuonĩ mĩthũku, emaanisha asomie na aa mũndũ mũkwatĩlĩĩla. Kwoou nĩngũthuthya silikalĩ yitũ ya national government na silikalĩ ya county government, syana ii sitũ syĩkĩwe nthĩnĩ ya programs. Syĩkĩwe nthĩnĩ, ona kwĩ o mĩvĩla, kwĩ o syana ikũnaa mĩvĩla. Ala meku mena talent, mamanthĩwe kuma talents makũna mũvĩla kũu, masyoke malingwe kũla kwĩ matimu ala manene. Ona syana nitwaona nthĩ sya nza ikaithaũka mũvĩla, na mbesa isu sitũnga nthĩnĩ ya Masakũ. Nĩ kana ndakakatende teke kwasya mũika witũ, nũndũ syana sitũ syaanangĩka nĩ kũnyw'a drugs. Twĩna syana kuma va? Na kana kau nĩtũ expect kemesya mũka, etha nĩ kamwana. Nĩtũ expect etha nĩ kelĩtu kemesya mũũme, kakaunya va, kalika nthĩnĩ wa drugs. O ta ũu, ĩmenda amũika namo maiketĩkĩle ũkw'a ngoo na kũkũlasya motao kũla maemelelwa mbee wa kwosa matambya angĩ ma kũlũnga kana kwasya nzĩa syoo. Kũlya mũika, amũika maitũ, ũla ũkũsisya akona maisha nĩ ta mamũsaanĩsye. Ona nĩ kava ũkathi kanisanĩ, no ũkamantha o mũndũ vu ũtũinĩ kwaku, kana ũkamantha o mũndũ ta mendo, ũkathi ũkekala nthĩ naye ũkamũtavya wĩw'a maisha maendie ũvikie mwiso. Akaũtaa. No kwĩsĩ akwĩwa mentorship program na rehabs. Andũ makatwaa ku nĩ kana makatonya kwĩtethya, makeka kwaa. Kĩla kĩngĩ nĩngũthuthya asyai maitũ, o tondũ nĩkalaa ngĩneena na asyai maitũ ma aka na ma aũme, tũsisye syana sitũ, tũee syana sitũ na mũeele ũla mũseo. Nĩtwĩsĩ kwona mathĩna, poverty level yĩ ĩũlũ. Saa ingĩ mũsyai no ũkosaa bursary kwondũ wa ũsomethya syana syake. Kwoou nĩngũkũlya asyai twĩkĩe vitii o vala tũtonya. Na ethĩwa wĩ na kana kaku kavw'aa ta kate kũkũelea kana keũkũema, ndũkavindĩĩsye. Ona nĩasya, o ĩla silikalĩ yavetie syana kũkũnwa mũnzyũ, no ta ve vandũ vaendie naĩ. Ndikwasya sikũnwe, lakini kũkany'a kana, nũndũ wĩao wayo mokonza wĩ mwĩũ, wooma ndũkonzeka. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwaelesya kana ũtalii now'o nzĩa ĩla nzeo vyũ vaa Kenya ya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Nĩwasya kana nthĩ ya Kenya nĩkũendeea kũseũvya mawĩthyũlũlũko maĩlu ma masoko kĩeleelonĩ kya kũendeea kũlũlũmĩlĩĩlya ũkwati. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩle kana wosany'a wa koti kuma mũvĩanĩ wa ũtalii nĩwongelekete kũvikĩĩa bilioni 450, na kĩĩ kĩkanenga Akenya aingĩ myanya ya mawĩa. Easya kana Kenya yĩna mũvango wa kũthokya atalii milioni 5 kuma atalii milioni 2.4 mwakanĩ mũvĩtu. This is a very good and high season for Kenya in terms of cruise tourism. We are expecting eight cruise ships, but the one you're seeing today, the Norwegian Dawn, is the biggest that we have received in the last 10 years. All the other cruise ships that we intend to ensure that are coming into Mombasa, it's going to be a seamless approach on a visa where the shipping line will simply be providing a manifest of all the passengers to the port authorities. As we establish Kenya as a destination for tourism, as we expand our tourism product, it is our intention, and we are well on course. Just this week, the Ministry of Tourism announced that our tourism numbers are on the upward trajectory. Last year, we had 2 million tourists visiting us from abroad. For 2024, the numbers went up to 2.4 million. Our every intention and plan is to increase that tourism numbers to 5 million by 2027. Our other numbers, including the local tourists, is now at 7.6 million tourists, both local and foreign. And the resources and the money that, the revenues that are coming from the tourism sector are also increasing. In fact, last year, we increased our tourism revenues to 450 billion shillings, an increase of almost 80 billion shillings that continues to spur the economy of our region. Tũisonga na mbee, maana ma ekali ma Embu nĩmatetheka na ũiiti ũte ndĩvi kuma ĩkundi yĩmwe ya kũiita metho ya Lions Club na ĩkundi yĩngĩ ya mathaũ, vala meethĩwa maisiw'a mowau ta ũwau wa metho, sukalĩ na angĩ maingĩ. Ĩseso yĩĩ na yĩla yĩtwaĩiw'e mũthenyanĩ ũmwe sukulunĩ wa Lions School Embu nĩyĩvikie ene nthĩ aingĩ na ala monanisye ũtanu woo matetheka. Aineena ovisa wa kĩliniki Lilian Nyaga nĩwaelesya kana mathĩna maingĩ na ala monekete andũnĩ akũũ nĩ vamwe na sukalĩ na mowau wa metho, aimakũlya monekae nĩ ndakĩtalĩ yĩla makwatwa nĩ mawonany'o ma mowau aa. Na sikuwa nikiona chochote wakati nasoma Biblia au wakati nasoma kitabu. Sasa wakati nimepewa hiyo miwani, nimeweka, nimeona mbali sana, hata nimeona namba zilikuwa very clear. Kwangu vile naweza uliza serikali, hasa hii health center ya kwetu au hospitali ya Embu, kama tunaweza kuwa tukipewa matibabu kama hayo ili tupunguze hiyo mashida ya macho na hii mambo ya sukari. Singeweza kuona mbali. Nikiona mtu akiwa mbali, naona kama kivuli kinakuja tu, lakini saa ile atafika karibu, ndio ninamuona. Lakini sasa, kulingana na vile nimetibiwa, nimepewa miwani na ninaweza kuona vizuri. Namba zile zilikuwa sioni, sasa naweza kuziona. Kwa vile namba ndogo zile ziko chini ya ndogo sana, singeweza kusoma, lakini kwa wakati huu, hata hizo ndogo, hizo kubwa hata naweza weka, naweka kando, nisome hizo ndogo ndogo sasa. Among the patients that we've seen, we have seen patients with cases that may require follow-up, further management. We've seen cases like diabetic retinopathies, macular holes, and even some suspicious growths that we've referred to Kikuyu and even City Eye Hospital and others in Kenyatta. And among the young people, the most prevalent cases that we've seen are the refractive errors. We have the the allergies, and we have managed to give them medications for those who needed eye drops. We've given readers for those with presbyopia. We have also seen cases with photosensitivity, where people are complaining they are not able to see when there is a lot of light. So what we are advising them is to minimize usage of these digital gadgets, and if you use them, you use them at a distance. And if you are not able to see clearly when there is a lot of light, make use of the photochromic glasses.